Taumada au via vakavinavinaka vakalevu vei iko Tau Joana ena nomu solia na nomu gauna nikua me daru veitalanoa kina. Kemuni sara ga na imatai ni marama au sureta me daru veitalanoa ena ivatavata qo. Na ivatavata qo Tau e na kena usutu ga ni noda veibulici cake, na nodra vakarorogo tale ga mai o ira na gone yalewa era gone vei kedaru, mera vuli tale ga mai ena so na veika totoka o ni sa cakava Tau ena vicasagavulu na yabaki na nomu sa mai vakaitikotiko e Aotearoa, e? Me tekivuna ga na daru veitalanoa nikua Tau, au kerei kemuni ga ke rawa ni o ni vakamacalataki kemuni ga vei keda na vakarorogo tiko mai nikua. Vinaka. Taumada au via vakabula tiko ga yani vei kemudou na matavuvale, dou sa tiko mai qori na yanuyanu totoka o Hilo. Vakabibi ga vei nomudou ta. Na yacaqu o Joana Monalagi, ka ni marau meu mai dabe vata kei kemuni na siga nikua i Tau. O yau cavutu mai na yanuyanu vakaturaga o Serua, na yasana o Serua. Au sa mai vakatikotiko oqo i Niusiladi, au saini mate tale tu ga ina vanua vakaturaga o Naselainuku, Tailevu. E va na neirau gone, eratou sucu kece i Niusiladi. Io, sa ra tubu na gone, sa ra cakacaka, sa vo ga me qiri na lali ni I do. Marautaki tiko na bula i Niusiladi. Da cakacaka, da vakawati, da tina ni gone, ra vuli na gone, ra tubu, qaravi tiko ga na itavi ni matavuvale, ina lotu, ina cakacaka. Io, au marautaka tu ga na noqu tu i ke, oti na so na gauna au gadi sobu i Viti, au lesu mai. E sega ni vaka ni da tiko ga vakamatavuvale. Dina sara, dina taucoko Tau. Oi, ia na nomu sa mai vakaitikotiko qo i Aotearoa Tau, na yabaki cava mada o a biubiu mai kina i Viti, kei na nomu sa mai vakaitikotiko qo i Niusiladi? Ia, au biubiu mai Viti na yabaki 1975. Wow, sa dina. Io, au se gone yalewa ga o noqu yaco mai ke, keirau mai sota sara kei neitou ta, sa dau tukuni mai Kadavu, and the rest is history. Vakadua, isa Tau. Sa dina. Isa, dua na ka au dau taleitaka vei iko Tau na balavu mada ga ni gauna, na nomu sa mai vakaitikotiko i Aotearoa, au dau sarava na nomu bula, na nomudou matavuvale. E talei ni da raica ni se matata tu ga na nomu vosa vakaviti, na nomuni seruseru, na nomuni sulusulu, e vakaraitaka tiko ga na keda isema lesu i vanua, i Viti. E dua na nomu vakamacala ena tikina ya, vei ira na gone yalewa beka era vakarorogo tiko mai na gauna oqo, so beka tale ga vei ira sa tu mai na veiyasai vuravura. Dua na ka o rawa ni veiwasea na nomu digidigi, na nomu maroroya tiko ga na nomu vosa, vaka tale ga kina na kemuni rairai, me vaka ni o dua na marama ni Viti. Vinaka. Au dau, taumada au vakavinavinaka tu ga vua na Turaga. Ina nona veivakurabuitaki. Na noqu sucu mai ena dua na matavuvale vakaitaukei. Tamaqu, tinaqu, rau turaga marama ni taukei. Noda vanua lomani o Viti. Au, koya gona au dau rai lesu, au dau vakavinavinakataka ni na Turaga a digitaki au meu basika mai ina kawa tamata qo, lako vata na noda, vosoti au. E lako vata na veika lelevu, na veika lalai baleti keda na ikawa, na kawa taukei, se na indigenous people of Fiji, e? Koya au dau cibitaka tu, you know, kei Aotearoa. De lako vata na veivakalougatataki ni Turaga ina noda bula na kawa taukei, se vei au, ni marama ni Viti, qai uasivi sara na noqu vosa, na noqu, na veika lalai, na veika lelevu, baleta ni o yau e marama ni Viti. Sa vinaka vakalevu Tau, totoka vakaoti na nomu vakamacala ya, au nanuma tale ga Tau na noqu, a qai rogo tale ga na vica na yabaki sa oti, o ni a digitaki mai vei na Creative New Zealand, me soli vei kemuni na Senior Heritage Artist Award. Vei au na gauna ya au a vakatikotiko kina mai Australia. Ena noqu rogoca na kena soli vei kemuni na icovi ya, au sega vakadua niu cava beka meu tukuna, meu vakatarotututaka ni sega tale ni dua vei keda na iTaukei se vei keda na gauna au vakatikotiko kina mai Australia na gauna ya, me veiganiti me soli vua na icocovi ya. Ko gona kina au via vakavinavinakataki kemuni Tau na nomuni matataki Viti ena vuqa na veitavi lelevu lalai e dau cavuti kina na yaca i Viti mai Aotearoa mai Niusiladi. Cava beka na nomuni nanuma ena gauna sa ni digitaki kina me soli kina vei kemuni na icovi ya mai vei iratou na tabana ni matanitu na Creative New Zealand? Au dua na marau levu, da kila ni dua na ka e dau soli vei keda da marautaka, e. Io, koya qo e dua na marau e kauta mai baleta beka ga ni marama ni Viti, au qai dau tutaka na ka baleti keda na kawa iTaukei. Au tu cake tu ena bogi ni siga ya. Ka ga na noa, e. Au tu cake tu, dua na ka na noqu marautaka tu na icocovi lailai au mai taura. Io, na cakacaka au kitaka e rabailevu baleti keda. Dina sara ga, dina taucoko. Dua tale ga na tabana au kila ni vei kemuni na sarasara tiko mai, rairai so beka vei kemuni na sega beka ni kila na nona dau vakaitavitaki koya o Tau Joana Monalagi ena kena dau cicivaki na koro iTaukei ena Pasifika Festival e dau vakayacori tiko ena veiyabaki taucoko ena loma ni siti levu e Okaladi, dau vakayacori tiko ena vula o Maji. Rawa ni o vakamacalataka ga vakatotolo i kea Tau na gauna cava a tekivu kina na nomu mai vakaitavi mo mai Fijian Village Coordinator ena nomu mai veiqaravi tiko ena Pasifika Festival? Vinaka. Au sa yabaki 20 qo. Me yabaki qo me 20 kina na noqu veiqaravi tiko ena koro vakaviti. E tale ga dua na vanua au dau cibitaka baleta ni kauti keda mai kina, kauti keda vata mai na ikawa iTaukei da mai vakaitikotiko qo i Okaladi mada. So na gauna o kemuni ni a tiko voli mai Waikato, ni dau lako cake sara. Lako cake mai, me mai vakaitavi tale ga ena koro vakaviti kei Tau Peniseru. Io, qo dua na tikina lailai wale ga ni noqu cakacaka na kena vakabulabulataki tiko na veika lalai baleti keda na ikawa iTaukei da mai tiko qo i Niusiladi. Isa, ko gona au via taura na gauna qo, Tau, na vukudra kece na iTaukei e Niusiladi, me keimami vakavinavinaka yani vei kemuni Tau, kei iratou na nomu lewe ni matavuvale, na nodratou solia tale ga na nodratou gauna vei rau na gone yalewa, vei nomudou cauravou tale ga, na nona dau vakaisulu vakaviti, ena nona dau vakaitavi vei nomudou ta, na nona dau solia tu o koya na veitokoni ena kena dau cicivaki na koro vakaviti, e, ena Pasifika Festival. Vinaka vakalevu Tau na nomu solia na nomu gauna. Me vaka ni o ni cavuta mai na yaca i Peniseru, vica na macawa sa oti keirau veitalanoa tiko, mani kaya tiko mai kina o koya vei au na nona vakavinavinaka ena kena nona mai vakaitavi tiko o koya na meke, ena neitou dau gole tiko mai Hamilton me keitou gole mai Okaladi, na vakaitavi lalai ya keitou dau cakava tiko ya mai dolava e levu na matanikatuba vua. Qai kaya tiko gona o koya na noqu sa mai tu qo i Wanganui, au sa qai rai lesu ena cakacaka lelevu lalai dau mai vakaitavi kina o koya, vaka tale ga kina na nomu vakaitavi na 2010, ena nomu vakaitavi Mangere Arts Centre, mai meke tale ga kina na cauravou ni Kadavu qo, mai Lomati, mai Nabukelevu. Ko gona kina sa gusui Peni tiko na nona vakavinavinakataka tiko mai o koya na veitavi lelevu lalai dau vakaitavi mai kina ya, e mai dolava E levu na matanikatuba vaka. Ko gona kina vei kemuni na cauravou, na gone yalewa ni vakarorogo tiko mai nikua, e dua na ka eda rawa ni vulica vei Master Peni, vaka tale ga kina vei Tau Joana. Ni itavi lai cava ga o ni kerei kina mo ni vakaitavi kina, se lagasere mada ga, se qiri lali, se meda vakaisulu tu ga vakaviti ena dua na soqo, ena dolava e levu na matanikatuba, e? Vinaka Tau, na otioti ga ni taro au vinakata meu taroga vei kemuni Tau nikua. O karua ni otioti, matai ga ya, e cava eso na dredre o sotava ena nomu bitiviti mai, o sa qai mai tu ena dua na vanua vou vakataki Niusiladi? Na dredre au mai sotava, baleta tale ga na dau vakadredretaki se sogo na katuba vei keda na tamata yago loaloa beka meu kaya, e? Io. Io, da vakavinavinaka ni da qaravi Kalou tiko mai. Dina. Dau solia vei keda na yalo mamarau, na yalo ni veikauwaitaki. Sa da dau tara na yalo ni tamata. Era dau vaka, na cava na nomuni vosa, na mataruburubu. Dina sara ga, sa ra mataruburubu. E so ga na ka lalai au a sotava na gauna au lako mai kina. Qai kena curu tu yani na draki liliwa. Isa, dina sara. Da mai vakawati, da vakasusugi mai na luveda. Io, e levu na ka e dau vere ubiubitaki tu, e? Io, da sega ni, da vakavinavinaka, au vakavinavinaka Tau niu a tuberi mai na matavuvale meu kua ni dau kauwaitaka na vakadavo beka, na negativeness, e? Right, donu. Dina sara. Meu cakava tu na noqu itavi na yalo vinaka. Dina sara. Vinaka vakalevu Tau. Ya tale e dua na vuli vei keda, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e? Eda na sotava na dredre, kevaka eda bitiviti, meda lai tu tale e dua na vanua, ia meda kakua ni yalolailai. Da raica tiko ga na yasana vinaka na veika kece, e? Eda sotava. Eda na sotava na dredre, sega ni vakabekataki, e? Ia na noda yalo vinaka tiko ga, toso tiko ga na noda toso. E? Vinaka Tau, dua ga na ka au vinakata meu taroga, na cava eso na veika vinaka o sa mai sotava ena nomu sa mai tu qo e Aotearoa? Vinaka. Ni sota na yalo ni tamata, e vinaka na ka taucoko, e? Amen. E overrides the bad, e? Yes. Io. Dina. Io, au marautaka na noqu mai tiko voli, levu na noqu itokani, keimami sotasota i koronivuli, ni sa ra lalai na gone. Vakabibi na neirau mai sota na veiwatini, keirau qai vakaluveni lalai tiko mai kina. Isa. Levu sara na veivakatovolei tale ga keirau sotava, io, keirau tudei tiko ga ena dua na vosa dau tukuni mai vei keda ni da biu vanua mai, Io. Na lotu mo dou kua ni guilecava. Isa, vinaka Tau, e? Dua na vakasala vinaka ya, e? So na gauna sa da mai lako mai vanua tani, sa mai rawa beka na cakacaka, sa levu beka na saqa moli. E, so na gauna sa mai guilecavi na ka e dodonu me liu, e? Vinaka vakalevu Tau na nomu veivakauqeti tiko vei keimami na vakarorogo nikua. Se cava ga keimami cakava me liu tiko ga na ka me liu, e, na qaravi Kalou. Vinaka vakalevu Tau. Ia, na vakasala cava o na wasea vei dua e vakarorogo tiko mai nikua, kevaka e dua na cauravou se dua na goneyalewa ni Viti e tiko qo mai Viti, sa lalawataka tiko o koya ni vinakata o koya me lako mai Aotearoa? Na cava eso na nomu vakasala mo na solia? Vei au mada na, ni rau tiko na luvequ yalewa, au dau tukuna tu ga vei rau, o cauravou me na cakava na ka e dodonu, baleta ni o kemudrau drau vakamareqeti tiko ena dua na matavuvale, drau cabe tiko mai na dua na dela ni yavu. O koya tale ga e cabe mai na dua na dela ni yavu me kila tiko na nona iyatu, na vanua lako mai kina. Me na lako mai, me mai veivosaki kei ta, ke sega ni kila, io, me kere vakasala mai vale. Donu. Donu, vinaka vakalevu Tau na nomu solia mai ya na nomu vakasala, vakauasivi na kere vakasala, e? Kere vakasala, kena ikarua tale ga na noda muria na noda iyatu, vei ira na cauravou ni vakarorogo tiko mai nikua, e a dua na sala e tiko na sala ni veivakarokorokotaki, vei kemuni tale ga na goneyalewa, Tiko tale ga na ulutaga ni vakarorogo ena noda loma ni vale. Na gole mai valagi, e levu na kena veivakalougatataki. Ia, meda vakamuria ga na lawa tu e sa biu tu ena noda vinaka. E? O, totoka sara ga tau. Dua tale na ka au via wasea ena vuku ni vei ira na dau raici Niusiladi tu mai, se ra vinakata mera curu vanua mai e Niusiladi. Dua tale na ka au via wasea i kea? Vinaka, au dau tukuna tiko ga mai vei iratou i vale ni ra via lako mai, sa ra dau via mai extend sara mera tiko, se sa bati tiko, se ra tiko. Au dau kaya vei ira, ni lako mada ga mai, ni gade mada ga mai, mai macawa rua, se dua na tolu na macawa, ni lesu tale. Oti ni qai lai sasaga tale mai dua tale na yabaki, baleta me kila tiko na matanitu. O iko dua na tamata dina tiko ena nomu vosa. Nomu maroroya tiko na veimaliwai kei Viti kei Niusiladi. Koya ga ya noqu vakasala vei ira na via lako tiko mai. Sa ra lako mai, sa ra na mai cakacaka. Me maroroi na cakacaka. Dua na ka na bula ni veimurimuri. Ni da sa yaco mai na vanua levu, sa da mai raica na cina udreudre ni tauni. Dina sara ga. Sa na kata remoremo, e kata remoremo na mata. Sa mai levu na saqa moli. Io. E levu na veivakatovolei, e vakabibi vei ira na cauravou, na goneyalewa. Io, me ra taura matua tiko ga na veika a ra tuberi cake mai kina. Donu vinaka. O, dua na vakasala vinaka sara ya, vei kemuni na cauravou, na goneyalewa, ni vakarorogo tiko mai, ni vinakata mo ni gole Niusiladi, dua na vakasala vinaka ya, se koya na noda vakamuria ga na lawa. Dua na vakasala vinaka tale ga ya ni gole mai vakagade, lesu tale, ni gade tale mai sa na rawarawa na kena soli na visa, e tau. E, sa na rawarawa ya. Na gauna sa, io. Io, raica. Na gauna dau soli mai na cava li dau tukuni. Ko me vula, me yabaki dua na nodra free, na lako curu mai, lako yani. Io, raica ya. Ni da maka vinaka tiko, sa na toso tiko ga mai na balavu ni gauna o rawa ni solia na veivakadonui mo curu vanua kina, e? Io, e sa vakamacala sara tu ga qo na marama tau o Joana ni sa voleka beka mo tukuna sa lai yabaki sese tu mai Niusiladi levu. Sa overstay, sa overstay tiko. Io, donu vinaka. E, au nuitaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai. E levu na ka da vulica na veitalanoa nikua vata kei tau Joana ena balavu ni gauna, 1975. E sa tu mai o koya mai Niusiladi, vica na kalougata o yau ni mai sotavi iratou na tacina, so na wekana, ra gole mai, ra gade mai Niusiladi, keimami lai veimaliwai, ra lesu tale yani i Viti, e. Ko gole kina sa tu na matanikatuba, vei kemuni tale ga na via vakatataro, ni vakatataro vei ira so na nomuni veikilai. E dola tu na veimatanikatuba, meda kakua ni da yalolailai, keda via gole i valagi, rawa. Me tiko vei keda na rai, e rawa. E, na ka ga sa da qai cakava, da cakacakataki keda. Cakacakataki keda, maroroi vakalevu na sede, na ilavo lalai sa rawa mai, da butuka toka. Butuka toka. Baleta na veigauna kece o na apply-taka kina na nomu visa, e tiko na kena isau, e? Na kena caka nomu passport, tiko tale ga na kena isau, na ka kece tiko na kena silini, e? O kila so na vakasala vinaka e tau. Na laurai tale ga vakavuniwai tau. Na x-ray mada, saumi kece na ka tou vakavuniwai. Raica ya. Na tiko nomu medical cost, na medical check up, e, na laurai. Kena ibalebale vei kemuni na via gole tiko beka i valagi, tovolea na vakaukauwa yago, ni kania na kakana bulabula, na gauna mo lai laurai vei vuniwai, sa tik kece ga na veika kece, tik, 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 yaco vakadua e ra, e? E sa soli sara tu ga na visa ya. E dua tale na vakasama vinaka, vinaka tau. Sa donu, qo daru sa yacova yani qo na ikarua ni wasewase ni nodaru veitalanoa. Au a vakasamataka sara tau na veisureti au a cakava yani vei kemuni. O yau o Christine Numinan, na marama ni Toga, vakawati sara e Verata, ucu ni vanua. Marautaka sara na marama qo, Christine, na nona dau veitokoni o koya na noda dau tuberi cake na marama ni Pasifika e Niusiladi. Sa qai mani solia mai kina o koya dua na kerekere me caka e dua na workshop me baleti keda na marama ni Viti. E sa qai digitaki gona mai kina na kena veitalanoataki na ulutaga oqo na ibe. Ni da kila na ira na marama ni Viti, e rua tiko qo na ka, e na ka bibi me da kila na ibe, vaka tale ga kina na masi. Au marautaka sara ga kina na nodatou a vakaitavi vata kei Nau Kulaea. Ke vakarorogo tiko mai qo Nau Kulaea, keirau vakabula sara tiko yani vei kemuni Nau, na vanua cava ga o ni dabe tiko kina, se o ni tali tiko kina na gauna ni siga nikua. Keirau vakabula tiko yani keitou Joana, keirau vakavinavinaka yani vei kemuni ta, naita, ena nomu solia na nomuni gauna me tou mai vakaitavi vata na siga ya. Ena kena matai, na bibi ni noda kila na ibe, na marama ni Viti, kei na kena ikarua na nona vakaisulutaki e dua na gone yalewa se cauravou ena vakaisulutaki ni masi. Au na via taura mada ga na matai ni ulutaga na tau, na cava na nomu rai na gauna keitou sa veisureti yani kina vei kemuni mo ni gole mai me tou mai vakaitavi vata ena kena vakatavulici vei iratou na gone yalewa ratou tiko na kalasi ya, na kena dau kilai na ibe kei na kena tevu. Cava nomu rai? Io. A dua sara ga na kalasi wananavu, au marautaka sara vakalevu ni mai dua na vanua ya mai tikotiko ni nomudou caka vuli na veiwatini. Io. Na noda iyau vakaviti, e? Io. Qai au ke koti nei tiko mai gona, nei Kulaea, me mai veivuke tiko vei kedaru. Io, a dua na marau levu, dua na ka vou a tale ga dolava vei au. Meu raica dua tale ga na yasa ni vuli ya. So na ka da tubu cake mai kina, da sa kila tu mai noda vanua. Io, a sega ni tiko na dua na vanua me na vagataki kina na noda kila ya. Io, qai mai tadola na ka tu mai ya, sa qai taucoko na. Isa. Da sa qai cakacakataki keda yani me vagataki na taledi tiko vei keda. Sa da cakava tiko mai, io, me qai, cava beka meu kaya, me qai vakadeitaka tale. Io. Ka baleti keda. Io, rau tiko tale ga kina o Ema Tavola kei Luisa Tora. Na taciqu a gade sara tiko ga mai Viti, mai Vaisulu tale ga o koya. Donu sara. Io, a totoka sara ga na bogi ni siga ya na caka vuli baleta na tevu ni ibe. Donu. Ia qo tau e lelevu sara ga na gone yalewa era veitaratara tiko mai qo na ivolamata, e. Era kerekere tiko mai, isa i Doctor T, keitou kerekere tiko e rawa ni dua na lesoni se kalasi me na caka ena vuku ni kena tevu na ibe. Au sa qai vakasamataka lesu tale mai na vuli keitou a cakava qo mai Lambie Drive, mai PEC. Vaka tale ga kina kena lai caka i Sydney, vei iratou na gone yalewa na Marama Dina, workshop mai Sydney. Dua tale ga ya na kena o ni cakava vata kei naita Alipate Trail. Na cava mada na nomu vakasala tau vei ira na gone yalewa era vakarorogo tiko mai na gauna nikua ena bibi ni nodra kila na ibe? Vinaka. Au dau noqu vakasala tu ga ni na ibe me keda me da kila e lima na ibe. Se vakadavu meu kaya, your five basic maths. Sa dina. Ya, ni sa rogoca ya? Ya, na icoco, na ibe duadua, na vakabati, kei rua na davodavo. E dua tiko na davodavo levu, e dua tiko na ka lailai. Ko e lima ya, e sega ni wili kina na masi, na ibe e lima qo me da kila tiko na ya na noda yavu ni tevutevu. Donu vinaka. Wow, raica ya. Vei kemuni na gone yalewa ni vakarorogo tiko mai, eda na qai veitalanoataka tale ga nikua na ulutaga ni ibe. Ya e lima na ituvatuva ni ibe dodonu me da kila, e? Kena ibalebale na ibe levu taudua se vaka na coco tau, e? Na icoco. Coco. Na ibe duadua. Ibe duadua. Koya me lako i cake. Qai tiko na vakabati, qai rua na idavodavo. Right. Dua na ka levu, dua na ka lailai. Right. E, vakabati, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na vakabati qo koya e levu tu na bati ni kula. E, so vei kemuni na sa qai raica vakadua beka, se o ni sa dau raica tu ga ni rairai vinaka tu, levu era dau biuta tu na ivolamata. E sara ga dua vei iratou na lima koya vakamacalataka qo tau Joana. Na vakabati, e? Io. Qai muri sara, baleta na masi a sega ga ni noda, a nodratou na Toga. Masi qai curu mai i muri sara, io kedatou na ibe mada ga. E lima ya me da kila, sa dau dua na soqo, taura mada ke dua na gone yalewa se cauravou me sa yabaki 21. E sara ga lako mai na na yasana veitinana mera, se yasana veita, mera mai loloma e loma ni vale. Sa ra so na gauna sa ra yadua mai na ibe se na masi sa kau tiko mai. Da qai kidacala ni voleka na soqo sa sinai na, sa levu na iyau nei koya na gone. Sa na qai lai tevu. Io, ena muria ga na gaunisala ko e lima na ibe ya. E tiko ga na icoco, ke mani rua rau na sema me vabalavutaki. Na tevutevu ni ibe. Ke rua na delana, ena, kila, ena taura tiko beka na, meda raica na teveli ni kana, se na top table, ira dau tevu kina, na balavu ga ni teveli ya, na balavu tale ga ni ibe. Ke bale na vakatau sara ga na raba ni vanua kei na levu ni ibe. Kei na levu ni ibe, io. Io. Donu. Ke sega na icoco, sa na qai tiko na, ke mani tiko na gatu, sa na gatu sa qai kena coco na iyau sa tiko ya. Oi. Kena ibalebale ya na gatu levu ya na cava, na biu sara ga mai ra, kena vo sa qai biu, sa qai tuva cake na, io. Io. Ke sa tiko na kuta. Na ibe se, na masi se dua ni tevu dela ni kuta. Na kuta sara ga na kena ivakamalua ni iyau ena vutu ya. Au marautaka ni o cavuta mai na kuta, e dua sara ga e tiko qo. Au vinakata sara ga mo na vakaraitaka, e, qo. E, qo na kuta, vei kemuni na sarasara tiko mai. Leo, me raica mada na ka qo, e rawa ni laurai se sega. E, qo na kuta, e? E, na rairai ni kuta. E, o eratou ga vaqo, e? Qo. E, da raica na rairai ni kuta qo. Na kuta qo, eratou dau kilai tani kina mai Vanua Levu, e, tau, e? O Bua, o Bua kei Macuata, e? Io. Dua na taro vinaka sara ga qori, tau, na levu ra na taroga. Kena ibalebale ni sa na biu ga i cake na kuta, sa koya sara ga ya. Sa koya sara ga ya. Right. Ka kece ga i muri. Io, kece, meu taura mada na masi, na masi, a nodra ga na Toga, e? Donu. O keda, io, e tiko na masi, io, a dau vakayagataki me lakilaki ina nona itikotiko na turaga. Donu. Nona lakilaki na vanua e davo kina, e? Nona itutuvi. Na masi ya, na gauna e leqa kina, e, a olo tale kina na yagona. Sa dina. Io, io, o keda beka na gauna nikua da sega sara ni semati rau tiko na kena kau mai na masi. Me tiki ni noda iyau. Io, ya na ka makawa se ra tuvana tu mai na qase. Na qase. Dina sara ga. Dina sara ga. O na lesu tale qo vei na ulutaga ni kuta, e, da qai raica kina qo vei ira na wekada tu mai Vanua Levu, e. Kena ibalebale qo ni sa biu cake na, me vaka ra dau biu na, dau biu kina vakamalumu, e. Kena ibalebale ni sa biu na kuta, sa koya sara ga qo na ivakamalumu ni. Koya sara ga qo, o masi sa na tiko i rutuna. Oi, raica. E, da raica vei kemuni na cauravou, na goneyalewa, ni vakarorogo tiko mai qo, ke o ni gone ni Bua se gone ni Macuata, ya dua na ka eda rawa ni vuli kece kina, e. Na nomuni vakaraitaki kemuni tiko, nomuni bubu, na tinamuni, ena vakaraitaki ni rairai vinaka ni kuta. E, o ni duatani kina na wekada mai na Vualiku, e. O, raica vinaka vakalevu tau qo, e dua na kuta qo ena nona tiko dua na goneyalewa ni vei o Tagi. Tagi, o kila, Ono-i-Lau beka, Ono-i-Lau. Vasu ni Ono-i-Lau, tiko qo i Hilo. O Tagi Qolouvaki. E nona na kuta, caka e dua na neitou vakaraitaki cakacaka ni liga, ratou na Toga. Sa qai kau mai kina na kuta qo, na noqu mai vakamacalataka vei ira na gonevuli, ni o iratou na wekada na Lau, se ratou mai Toga, so na gauna eratou vakayagataka me nodra tawavala, e, me olo na tolodra. E, ko ira na wekada mai na tu i cake. Rawa ni dua nomu vakamacala i kea tau, vei iratou na wekada mai Lau ni dau olo i tolodra na kuta? Io, au sega sara ni kila vakamatailalai sara, au kila ga ni sega ni o Lau taucoko era dara. Io. Donu. Baleta tiko ga ya na isema i Toga, e? Io. Ka dina taucoko, dina taucoko. Ka dina kila vei iratou na wekada tou mai i Matuku. Matuku ratou sega ni dau dara qo. Baleta ni a sega ni ratou vakamalumalumutaki vei Ma'afu. Io. Eda? Eda, dua na ivakaraitaki me vaka vakamacalataka o tou Joana, na ni ra dau dara na tawavala, me vaka ni sema i Toga. Ia, e sega ni o ira kece mai Lau era dau dara, ratou na yanuyanu o Matuku, eratou sega ni dara, baleta ni ratou a sega ni vakamalumalumutaki. Io, raica ya, dua tale na ka eda mai vulica na bibi ni ka eda biuta ena yagoda, ena gauna makawa, ena bibi tiko ga ni noda kila na noda iyau vakaviti, e? Dua tale na ka iko vinakata mo wasea tau ena bibi ni kena nanumi tiko ga na, daru na tiko ga na ulutaga ni ibe, vei ira na gone yalewa era vakarorogo tiko mai, au taleitaka sara ga na nomu vakamacalataka mai ya na lima, ko na bibi ni lima na ibe e dodonu me kilai. Dua tale na ka au vinakata mo wasea ga na ulutaga ya ni bera ni mai cava ni daru veitalanoa. Na itevu ni ibe nodra itavi sara ga na tinada, o ira na noda nei. O ira qo era dau tukuni tu the matriarchs of the family. Right. O keda na gone da qai dau lako mai me da mai veivuke tu na dau tukuni vei keda na dre na ibe sa na qo, tevu sa na qo. Sa na gone sa da vacawaca na ibe. Io, na kena levu ga na ibe sa ra qai vagataka o ira na nodra maqosa me ra qai tuvana na ibe. Ni da qai curu yani na vanua ni soqo se na vale, caka kina na soqo, sa rairai vinaka na loma ni vale. Na baleta na kena tuvani na ibe. Io, ni o sa kila nikua ni o na lako dua na soqo, o iko na qai lai vakadikeva. Na cava e veitabetabei tiko qo, na coco, o iko na raica na icoco, na ibe duadua, na vakabati, kei na vakamalumu e rua. Io, so ni sa curu mai na masi, sa na veicurumaki na masi vei na nomu ibe. Donu vinaka. O, raica. E sa vei kemuni na gone yalewa ni varogo tiko mai, ena vuku ni levu ra kerekere tiko mai. Isa, keimami via kila na tevutevu ni ibe. Au marautaka sara ga ni keirau mai veitalanoa vata kei Tau Joana Monalagi ena nona wasea tiko o koya na neitou a mai vakaitavi ena vica na yabaki sa oti mai na Pasifika Education Centre. Sa lai vakaitavi tale ga o marama Tau na vica na workshop e a caka mai Serene. Ia, au kaya ni kalougata o Okaladi ni tiko na marama qo, o Tau Joana, vei kemuni na varogo tiko mai Niusiladi, mai Okaladi, kevaka o ni gadreva me laki vakaitavi yani o Tau Joana ena so na workshop, au kila ni na tu vakarau o Tau Joana me na laki vakaitavi yani, ia me vaka ni marama osooso, kevaka e levu tu na nomuni saqamoli, mo ni biuta toka vakatikitiki me na qai tawa mai na nona bausi, e sa na totoka sara. Ena cavu vaka na dalo matua, na marama ni Serua oqo ena tacavu yani me gole yani me lai caka vuli. Se vakacava Tau? Vinaka, vinaka. Dua ga na ka Tau au via tukuna tale ga. Donu. Ni caka na soqo, da na raica tiko dua na masi levu sa na lili tiko. Donu sara ga. Ko sara ga e levu ra dau taroga tiko. Io, e balebale tiko na masi ya. E levu vei keda e sega ni kila na cava na kena ibalebale na lili tiko. E sa tauri mai na gauna makawa, na ilatilati vei ira na turaga. Na kawa turaga, e? Donu. Dau vakalatilati kina na vanua era moce kina. Ko na kena lili tu, e? Kena lili tu. Okay. Dau ukutaki kina nona, e, mataka nikua ina veikorokoro dau lili tu na ilatilati. Na ilatilati ya se ka makawa ga mai vei keda. Dina sara ga. Io, gauna nikua sa qai mai volai na yaca. Donu. A tiko na yaca ni koya e nona vakamau, se o koya e nona 21st, se o koya e beka sa leqa. Donu sara ga. Ia e dua tiko ga na vakanananu, e na vakanananu mai vei ira na qase. O, isa, vinaka vakalevu sara Tau, vakasamataka sara dua na gone au wilika tiko dua na ivola o Neil Prendergast, I think, na yacana. E tiko na Auckland Museum, e? E vakamacalataka ga kina o koya na, vakayagataka o koya na vosa ya na room divider. Me vaka ni vakamacalataka sara tiko ga mai qori, e, na kena vakaviti na latilati, e? Io, latilati, room divider. Vakadavu na room divider. Vakadavu na room divider. Ni sa rogoca ya? Baleta ni biu sara ga ya me lati, e, na vanua e nona na turaga, me lati na vanua e nodra na tauvanua, kei ira tale na vo tale ni veiwekani era na tiko beka na loma ni dua na itikotiko. Raica. O, raica, so sara ga na gauna era dau taroga, e? Ni tikitiki ni masi lelevu qo, e? Ko ra ka lelevu ko me lili lalaga. Me toro mada na vanua ni bikabika. E? Gauna ni somate sa tevu na ibe ko e tevu ira, sa qai biu dua na tamani tiki ni masi levu i lalaga. Se sema tiko ga ena gauna makawa, e? Gauna makawa, io. O, e donu vinaka. A vakayagataki tale ga me noda itutuvi. Oi. Raica ya, na masi e duidui na kena vakavakayagataki, vakayagataki ya me latilati, latilati ni vale, me lati kina na vale beka na rumu, se tiki ni loma ni vale me nona na turaga, se vei koya e taukei ni vale, sa qai kena vo me noda keda na kena vo. Sa qai tiko tale ga na tutuvi, e vakayagataki ena masi. Na kumi beka se na masi, e dau tu vakasamataka sara ni se ka lailai, ni dau oso na neitou vale mai Colo-i-Suva ni ra dau levu na weka lako mai, ni sa oti na itutuvi, o noqu na marama tinaqu sa qai dau gole ena ruku ni meteresi, sa qai lai dreta mai o koya na kumi ko e tu i ra, sa qai dau mai ubi keitou kina na vo ni gone, me keimami sa ubi ga na dua na gauna baleta ni sa sega na itutuvi. Au sega ni katakata vinaka o koya, e? Katakata vinaka, katakata vinaka. So na gauna keitou sa moce tu, keitou sega ni kila ni keitou sa mai tuvi. Ni keitou sa qai yadra cake mai, keitou sa qai vakila ni sa vei rauta toka na 4 se 5 na kaloko mataka lailai sa lako mai na liliwa. Sa da qai bibuka, da qai raica, ei, au sa tutuvi tu. Tamani tiki ni kumi levu qo, keitou ubi keitou mai, keitou lewe va beka, keitou davo tu. Io. Isa, raica ya dua na kena ivakaraitaki ya, e? Au kila so beka vei kemuni na vakarorogo tiko mai ni sa dau raica beka na kena dau vakayagataki na masi me itutuvi, e? Qo sara ga dua na kena ivakaraitaki qo, vakamacalataka qo o Tau Joana. Oi, raica. Dua tale na ka o ni via wasea, Tau, vei ira na gone me otioti ga ni nomu ivakasala. Vei ira na gone yalewa era vakarogo tiko mai, dua na ka na nodra vinakata sara ga, era gadreva sara ga mera kila. Ia au kila na vuli qo ni tevu ni ibe, vuli ni veivakaisulutaki ena sega ni dua ga na kalasi. Au kila na via rua se tolu beka na veitalanoa, baleta ni qo na veitalanoa umauma sara ga e lako tiko qo, baleta ni au kila ni vakadonuya o Tau Joana ni levu tale tu na ka e dodonu me nanumi, e? Ena kena kau mai na ivivivi ibe se kau mai na masi me vaisulu kina e dua. A cava nomu vakasala, Tau? Vinaka. Dina taucoko oqori noqu weka, da na vakanuinui tiko ni ena dua tale na program ni veitalanoa. Noqu veivakadeitaki ga nikua vei ira na luveda, mera taura matua tiko na veika lalai sa ra vulica tiko mai vei kemuni, na veika lalai sa ra vulica mai vei nodra na, vei nodra bubu. Mera taura matua, ena, baleta ya na ka da kilai tani kina o keda na luve i Viti. Isa. Ka bibi da sa mai tu i vavalagi, e? Io, dina sara ga. Au taleitaka sara ga na tiki ni gauna oqo mo vakavinavinaka kina vei iko, Tau, ena vuku ni kerekere era gole tiko mai qo vei ira na gone yalewa ni Viti. Au raica ni levu sara ga na gone yalewa era tiko mai valagi era kerekere tiko mai. Dua na ka noqu taleitaka ni tiko vei ira na gagadre, mera kila na kena tevu na ibe, era kila na o cei me vakaitavi, ni veika kece qo ni da tubu cake tiko mai na loma ni noda vuvale, e sega ni dau volai vakaivola, e? E tukuni sara ga mai vei keda, keda vaka ka sa tukuna o Tau Joana. Ni da gole yani na dua na loma ni vale caka tiko na tevu ibe, e sega ni dua e tukuna mai, Joana, kauta mai na ka qo, e sa tukuni ga mai, dreta mai keri, biuta mai qo, cakava mai qo. Ia na noda tubu cake tiko mai, sega ni da kaya, i bu, me caka vakacava? Sega, keda na cakacaka galugalu ga. Se vakacava, Tau, e? Eda na raica ga na ka sa caka tiko, sa da tomana ga yani. Ena qai lako tiko ga na nomu vuli. E dua nomu vakabamacala i kea, Tau? Io, Tau. E sara ga na ka e yacovi au na noqu tubu cake tiko mai Viti. Au dau lako vata kei noqu nei, ratou noqu nana, ratou noqu nei lalai. Ke dua e mate se dua na oga ina loma ni matavuvale. Au sa dau mai tuiraki tu meu lako, baleta ni o yau ulumatua. Meu lai vuli tiko, meu raica tiko na ka e caka. Io, au sa dau voraki so na gauna, ni da via lako me da lai qito vata kei ira na gone. Da dau qai yaraki tale mai me da mai tu i kea, me da vuli tiko. Da sega ni kaya na bese, da sega ni kaya e dua na vosa. Sa da vakarorogo ga, da tu cake, da cakava na ka era sa tukuni mai vei keda me da cakava. Dina. So na gauna da dau kaba cake na idabedabe se na ikabakaba me da vakaliliga se da tukia na ivako me ra lili kina na masi. Se vesu kina na wa, me wa na tevutevu dau caka. Dina. Io, e a so ga na ka au dau vakananuma lesu so na gauna. O bibi qo, au vakananuma tale na gauna ya, na nomuni sa veitaratara mai me daru mai veitalanoa, e? Dina sara ga. Io. Io. Au, io, so na gauna, gauna vinaka, so na gauna sa bau ka ni voraki sara. Ni voraki. Kena ibalebale, dua na vuli eda vulica ya na vakamacala ni taucawana, kena ibalebale ni o tiko mai vale se caka tiko dua na soqo, ke o kacivi mai mo mai vakaitavi, vakarorogo, gole mo lai vakaitavi. E baleta eda sega ni kila, raica qo mai na gauna mai 1985 me yacova mai qo, o sa qai vakanananu lesu tau ena nomudou muri iratou tu nomu na, nomu nei, ena veitevutevu soti e dau caka, eda na rawa ga ni da vulica kevaka o tiko maliwai ira na nomu nei vata kei na nomu na. Ya ga na gaunisala sara ga eda rawa ni vuli kina. Da rawa ni raica na noda vuli vakaitaukei kei na vuli vavalagi e duidui. Na vuli vakaitaukei eda vuli ena raica. Na vuli vavalagi eda vuli ena vola, kei na vuli ni da tukuni mai vei keda na ka da qai volavola. Vakaviti, me da dikeva tiko na ka e yaco tiko, ya sara ga na nomu vuli. Se vakacava tau? Io. Ni gauna rawa da vakaluveni kina, qai caka na nodra soqo na luveda, da sa kila tiko na ka me caka. Donu. Da vakavulici ira tale ga, ira vakabibi ira na yalewa. Donu. Ena kena tevu tiko na iyau, e? Donu. O, raica. Au kila ni vuqa sara vei kemuni o ni taleitaka na veitalanoa nikua vata kei tau Joana. Qo sega ni kena imatai kei na iotioti ni neirau veitalanoa vata kei tau. Ena dua tale na gauna tale me na rairai na vula tale beka mai qo, na qai kerei koya tale me qai tomani tale na neirau veitalanoa. Baleta na marama qo, tau Joana, o koya tale ga e marama dau kesakesa. E kena dau tale ga o koya na kesata e levu na masi, rairai totoka sara, sa vica na nona masi sa ra volia e so na vei museum, vaka tale ga kina na Auckland Art Gallery mai Okaladi, eratou sa taura tale tiko ga na nona masi na marama tau qo, ena nona kila ka e sa mai vulica ka sa mai vakaraitaka tale ga na matana levu, e. Ko gona kina tau, vei taura na gauna oqo meu vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na nomuni solia na nomuni gauna me daru mai veitalanoa nikua, ni mai vakamacalataki kemuni vei keimami, kei na kena ikarua ena noda veitalanoataka tiko na ulutaga oqo ni ibe. E, vinaka vakalevu sara, au sa gusui keimami tiko vei kemuni tau, vinaka vakalevu, keimami sa vakanuinui tu ni da na qai tomana tale na veitalanoa ena dua tale na gauna mai muri. Vinaka sara vakalevu tau, vinaka vakalevu. Isa. Talanoataka tiko. Ia.